Esto ha sido el sueño de Dios en mi vida. Amén. Por eso me siento gozoso y feliz de estar aquí en este día. Amén. Y más compartiéndoles algo de la palabra del Señor. Vengo con la intención de bendecirles. Tengo un pensamiento que creo que viene de la parte de Dios. Amén. Y me gustaría que no pasase desapercibido. Me gustaría que en este día, este pequeño pensamiento, hiciese mella en el corazón de alguien, de una sola persona. Con eso me voy satisfecho con mi casa. Leemos la Biblia en Primera de Juan, José mi conductor, capítulo 3, verso 20, y dice así. Dice: pues si nuestro corazón nos reprende, mayor que nuestro corazón es Dios, dice, y Él sabe todas las cosas. El Salmo 147, 5 dice: grande es el Señor, de mucho poder, y su entendimiento es infinito. Cuando nosotros hablamos de estos versículos y los comparamos, ambos versículos hablan de un atributo de Dios en común, conocido como la omnisciencia. Y cuando habla de la omnisciencia, el rey David en el Salmo 139.3 dice así, dice: has escudriñado mi andar y mi reposo, y todos mis caminos te son conocidos. Mire, a mí me gusta ponerle título a los consejos, me gusta poner título a las predicaciones. Y esta predicación tiene un título. El título es: ¿qué pasaría si? Porque hablar de la omnisciencia de Dios, según el diccionario, la definición de la omnisciencia es conocimiento de todas las cosas reales o posibles. Cuando usted y a mí nos han explicado lo que es la omnisciencia, nos han explicado que la omnisciencia es un atributo de Dios, lo cual le hace saber lo que pasó, lo que está pasando y lo que pasará, e incluso lo más profundo de los corazones. Pero aquí la definición de omnisciencia no solamente nos dice que Dios sabe lo que pasó, lo que está pasando y lo que pasará, sino que Dios también conoce lo que podría haber pasado si las cosas hubiesen sido diferentes. Y en la Biblia podemos encontrar muchos ejemplos de este ¿qué pasaría si las cosas hubieran sido distintas? Por ejemplo, en el libro de Mateo capítulo 11, verso 21, Dios comienza los ayes sobre las ciudades y dice: ay de ti, Corazín, y ay de ti, Betsaida, que si en Tiro y en Sidón se hubieran hecho los milagros que se han hecho en ti, hace ya tiempo que se hubieran arrepentido. Es decir, ¿qué pasaría si en Tiro y en Sidón se hubieran hecho los mismos milagros que en Betsaida? Hace ya mucho tiempo se habría cometido el avivamiento más grande de esas ciudades. Otro ejemplo lo vemos en 1 Corintios capítulo 2, verso 8, cuando dice que la sabiduría que ninguno de los príncipes de este siglo conoció, porque si hubiesen conocido la sabiduría, dice, jamás habrían matado al Rey de la Gloria. Es decir, ¿qué pasaría si los fariseos, los gobernantes que estaban gobernando en aquel tiempo de Israel, hubiesen conocido y se hubiesen dado cuenta de quién era el hombre del madero? ¿Qué hubiese pasado si hubieran entendido quién era aquel hombre que predicaba de amor, aquel hombre que predicaba de mansedumbre, de templanza, aquel hombre que rompía los esquemas religiosos fariseos? Jamás habrían matado al Rey de la Gloria. Porque la vida está llena de qué pasaría si. Es por eso que el Salmo 139 que hemos leído dice: tú conoces todos mis caminos, y no habla de uno solo como en otras ocasiones, porque Dios conoce todas las posibilidades de los caminos que podríamos haber tomado en nuestras vidas. Miren, aquí he detallado 7 qué pasaría si. El primero lo encontramos con Pedro. Vemos cómo el Señor les dice pasar al otro lado, y ahora todos los apóstoles están en la barca. Todos los apóstoles están en el mar y una tormenta comienza a arreciar la barca de tal manera que la barca se hunde. En ese momento Jesús viene andando sobre el agua y conocemos la historia mejor que nadie. Pedro comienza a andar sobre las aguas y va Jesús. Pero Pedro, dice la Biblia, que mirando a las olas tuvo miedo y se hundió.
Hoy contamos la historia de Pedro, de cómo Pedro dudó y cómo Pedro se hundió y cómo Dios tuvo que extenderle la mano. Pero, ¿qué pasaría si? ¿Qué pasaría si Pedro no hubiese mirado al mar? ¿Qué hubiese pasado si Pedro hubiese mantenido su mirada en el autor y consumador de la fe? Hoy no contaríamos la historia del Pedro que se hunde. Hoy contaríamos la historia de cómo Pedro, con un poder único y sobrenatural de Dios, pudo caminar sobre el mar. Sin hundirse, sin caer. Dicho sea de paso, por mucho que te hundas, la mano de Dios siempre te va a sostener. Amén. También vemos la historia de Zaqueo. La Biblia nos dice que una gran multitud persigue a Jesús. Y Zaqueo era bajito. Zaqueo no alcanza a ver a Jesús. Y ante la imperante necesidad que Zaqueo sentía en su corazón de seguir a Jesús, decide subirse a un árbol. Y cuando se sube al árbol, Jesús le mira y le dice: vamos, Zaqueo, es necesario que yo hoy vaya a tu casa. Pero ¿qué pasaría si? ¿Qué pasaría si Zaqueo se hubiese detenido ante las circunstancias? ¿Qué pasaría si Zaqueo no se hubiese decidido a subir al árbol? Hoy no contaríamos la historia de aquel publicano que devolvió todo lo que tenía, que dejó todas sus estafas, que dejó todos sus pecados y se entregó a los pies de Cristo. Hablaríamos de uno de los mayores estafadores de la historia de los judíos. ¿Por qué? Porque las cosas cambian con una simple decisión. Dicho sea de paso, a Zaqueo le fue necesario. Hoy es necesario que Jesús vaya a tu casa. Una mujer llevaba 12 años enferma de una enfermedad. Y ha llegado un momento que ha escuchado hablar de un tal Jesús que hace milagros, señales y maravillas. Y se ha decidido dentro de su corazón, a pesar de ser una mujer que estaba desechada por el pueblo y por la religión, meterse de rodillas entre la gente sin importarle humillarse, sin importarle lo que pensaran de ella. Y ha dicho en su corazón: si solamente tocar el borde del manto de Dios, Aleluya. mi enfermedad desaparecerá. Pero ¿qué pasaría si? ¿Qué pasaría si esa mujer hubiese dicho en su corazón: ¿qué va a pensar la gente de mí? ¿Cómo voy a acercarme con mi problema? Si no voy a llegar, hay demasiada gente por medio. Hoy no aparecería esta mujer en la Biblia. Hoy perderíamos la historia de cómo una mujer con fe fue capaz de provocar a mover el poder de Dios. Amén. ¿Qué pasaría si hoy te decidieras tú a provocar el poder de Dios en tu vida? ¿Cuántas enfermedades sanaríamos? ¿Cuántos problemas se solucionarían si decidiésemos tomar la decisión de provocar a Dios? Amén. Vemos otra historia. Se acerca un joven, la Biblia le llama joven rico, y se acerca donde él y le dice: ¿qué tengo que hacer para heredar la vida eterna? Y le dice: cumple los mandamientos. Dice: ya lo hago. Dice: pues coge, deja todo lo que tienes y ven y sígueme. La palabra de ven y sígueme, Jesús se la dijo a personas muy individuales: Mateo, Pedro, Juan, Andrés, Jacobo. Personas destinadas al apostolado de Dios. Este hombre se fue apenado. ¿Por qué? Porque le dolía más el dinero que irse con Dios. Pero ¿qué pasaría si? ¿Qué pasaría si esa persona se hubiese decidido despojarse de sus bienes? Hubiese decidido amar a Dios por encima de todas las circunstancias, por encima de todo lo que tenía. Hoy probablemente hablaríamos de un hombre que predicó con el ejemplo de que vale más Dios que todas las riquezas de este mundo. La Biblia nos habla de David y Goliat. David y Goliat. Dice la Biblia que este joven ha ido a llevar un cachico de pan a sus hermanos. Y cuando se ha acercado allí ha visto un gigante. El gigante que tiene amedrantado todo el ejército de Israel. Y se ha acercado él con ese orgullo que despierta el amor por Dios. Con ese orgullo que despierta la indignación cuando ofenden a nuestro Dios. Y ha dicho: ¿pero quién es ese incircunciso que se atreve a desafiar a Dios? Sabemos la historia de memoria. David, el jovencico, ha ido y ha matado al gigante. Pero ¿qué pasa si David se opone a llevarle los panes a sus hermanos? ¿Qué pasa si David también siente miedo como los demás? ¿Qué pasa si David llega a decir: he dicho que vaya el rey? ¿Qué pasaría si la historia hubiera sido diferente? Probablemente no conoceríamos la historia de David.
Hoy no hablaríamos del gran rey de Israel, la promesa mesiánica gubernamental que se puso sobre David para el Mesías que había de venir. Probablemente no la conoceríamos y habría cambiado la historia completamente. Si la mujer del manto no llega a pararse a tocar el borde del manto, probablemente la hija de Jairo no muere y no contamos la resurrección, sino simplemente la sanidad de aquella niña. ¿Cómo pueden cambiar las cosas con una decisión en la vida? Mirad si cambian las cosas. Primer mandamiento de la Biblia: de todo árbol comeréis, menos del árbol de la ciencia del bien y del mal. Adán come, y a causa de que Adán come de ese árbol, todos a una vamos hacia la muerte. Todos a una nos desviamos, seguimos la corriente pecaminosa de este mundo, muertos en delitos y pecados, incapaces de cumplir la ley de Dios, incapaces de salvarnos por méritos propios. Todos a una nos perdemos y perecemos por una naturaleza caída que impera en nosotros. Pero ¿qué pasa si Adán no come del fruto? Si Adán no come del fruto, la historia es diferente, amados míos. Si Adán no come del fruto, hoy no hablaríamos de la caída de Adán, la caída del hombre, el pecado que está intrínseco en la piel y en la carne del ser humano. Hoy hablaríamos cómo todos caminaríamos llenos de gozo y ilusión en el huerto de Edén, paseando juntamente con la presencia del Espíritu de Dios. ¿Cómo pueden cambiar las cosas por una decisión? Y hablamos del último que pasaría así. El hombre a una se perdía, pero Cristo en la cruz dijo: envíame a mí. Y una vez que le ha dicho envíame a mí, ha decidido morir, ha decidido sufrir, ha decidido humillarse, ha decidido despojarse, y muriendo por todos nuestros pecados como un cordero, primero de Pedro, sin mancha y sin contaminación, se ha entregado por todos nosotros. Pero me pregunto yo, hermanos míos, ¿qué pasaría si Jesús hubiese dicho: hoy no me apetece morir por la humanidad? No me apetece bajar, no me apetece descender, no me apetece despojarme de mí mismo, no me apetece abandonar mi trono ni el cántico de gloria de los ángeles. Me quedo en el cielo que estoy muy tranquilo. Hoy la historia sería diferente, hermanos míos. Hoy viviríamos sin esperanza y sin ilusión. Hoy no estaríamos aquí en este lugar. ¿Por qué? Porque la decisión fue diferente. Pero le damos gracias a Dios que esa decisión nunca cambió. Herido por nuestras rebeliones, molido a causa de nuestros pecados, y por su llaga hemos sido todos curados. Una decisión puede cambiar tu historia. Quiero hacerles la pregunta de qué pasaría si. ¿Puedo sentirme un poco libre, pastor? Libre, libre. Quiero hacer una pregunta hoy. ¿Qué pasaría si hoy te decidieses a darle a Dios tu corazón para que lo sane? ¿Qué pasaría si hoy te decidieses a que esas heridas que el tiempo ha fraguado, que las heridas, los golpes, todo lo que hemos sufrido, todo lo que hemos padecido, qué pasaría si hoy le dijeras a Dios: aquí lo tienes, arréglalo tú que yo no puedo? ¿Qué pasaría si hoy te decidieses a entregarle a Dios tu corazón por completo? Tú que estás una temporada frío, otra temporada caliente, tú que vives tibio, tú que te cuesta orar, que te cuesta interceder, ¿qué pasaría si hoy le entregaras por completo tu vida a Dios? ¿Qué pasaría si hoy te decidieses a hacer un pacto de compromiso con Él? A decirle: quiero orar más contigo, quiero entregarte más tiempo, quiero que tú seas el epicentro de mi vida, el estandarte de mi corazón. ¿Queréis que os responda qué pasaría si todo esto pasara? Si todo esto pasara, llegaría el avivamiento más grande a tu corazón, a tu casa y a tu familia. ¿Por qué? Porque hemos decidido tomar la decisión. Aquí nadie nos obliga. Esto no es un club social. Esto no es mera religión. Yo he venido aquí porque he experimentado algo diferente a lo que experimentaba en el mundo. La vida más gratificante que existe. La vida de Dios. ¿Cuántos hoy se sienten dispuestos
tomar la decisión de entregarle por completo la vida y el corazón. ¿Cuántos hoy están dispuestos a entregarle el corazón para que lo sane? Hoy Dios viene sanando heridas. Hoy Dios viene sanando corazones, porque hay corazones que se han dispuesto a sanarse. Padres, en el nombre de Jesús, por favor, ¿cuántos pueden ponerse de pie en este día? Es en el nombre de Jesús que clamamos a ti, Señor. Tú, Señor, que eres capaz de cambiar los ambientes. Tú que eres capaz de cambiar los corazones. Espíritu Santo, clamamos a ti, Dios de gloria, para que en este día traigas un avivamiento a las casas, a las familias, Señor. Para que en este día, Señor, que vienen personas decididas, Señor Jesús, con corazones rotos, heridos, dañados, para que tu mano poderosa venga sanándolos. Padre, es en el nombre de Jesús que clamamos a ti, Señor, porque hemos entendido que una decisión puede cambiar nuestra historia. Y hoy venimos aquí, Dios mío, dispuestos y clamando: cambia nuestra historia, Dios. Cambia nuestra historia, Padre. Por eso te ruego mi vida por todos y cada uno de los que están aquí, sabiendo y entendiendo que la disposición del corazón, Señor, es el motor que impulsa tu poder. Gracias por ellos. En el nombre de Jesucristo. Amén.